mayambu ahan bumaktada je sining thaujana ikai khomna botjari ngasi sumau sagum mayam ge awa pothabada ngai hak tu rabasu mateng pangjaboina ningthau gadadhar haiba wari amage ahan ba saruk puduna laksari wari si mayam pun hamuk taminarasi mama ngaida laiga miga samnari ngaida numit ki majai be ma sabolai ma kaubi asigi masak mafaja si hainingai leitana fajai mage masada awat pa leitana ningthi jaba fajaba asida mi lai pomna mangna mabu kalakta balairamdi asumna leirakpana mabu uruba mi lai gi pakhang singna mabu pamjai nungsi jai haidaba nipa mata yauramdi mipung khudingi mafamda mabu mitaba popi nupi lesabi haibadu oiduna leire matamasida brahman nipa mahining thina hairaba nandalan kauba sina magi nakta laktuna mabu pamjai nungsi jai hairare wadu tabada sabolai mai be mana brahman masagi mafamda sumna haijarakhi he brahman athoiba aidi numit kauba laigi masani aduga nangna taibang mioi bani aduna nanga aiga laiminabada lai oiba ikhoigi magun mayeng tai adugi sumathakta aibu pokpa iba ibungo asisu taibang pan babu amamba ngan ba khaibiriba taibang na ayuk numidang khurumnariba mata mahungi sakra nungda kaihandana chali bai pani mahaki mafamda udaba khangdaba laitabani hairakhi wadu taraga brahman masaduna mu hairai aina nangbu hena pamli basi adugumba matam mahungbu pubiriba taibangbu ama mangan khaibiriba ibungo magi masani haibaduna hena pamba henjelakle ibe mana sanbiduna ibu nangi nungsiba sanabani pau henbiwo hairabada ibe mana hana tinnaba totnaba yadi aduga layai khoidi manamda lauduna sabani aduga taibang na khoina mahau khangnaba sabani maram kaya marum laibana taibang mi na khoiga layai khoiga karamna yum panmina gadoribano aibu layam singna nongnarakani madamaduda ipa ibungona ikaiduna ithakta sap tawkhiba thoklabadi aidi mangjaba haibadu oiragani aduna he brahmana thoiba nangna aibu ngakpiu natrabadi aikhoi animak awaba soiduna taragani hairakhi wadu taraba phauba brahman masaduna hanba laitana mabu nungsi pami haiba wahi adu leptana hairabada pomna magna saliba ngangliba khangliba uriba numit kauba laina sauraduna asumna sap tawrakhi he brahman macha nangna karigi nubi masana yadana asingba mathamoigi oiba wafam sing haijaraba phauba nangna nifani khanduna hanna isa nupi mafamda wafam adu hairibano nahak beda fana hairabasu bedagi wafam di khangdri aduna nafamda borama pirabani aigi sadi taibang nahaka laiminaba yadabana nangna haibada yadre nangna di isa nupi lai oibibu nangi oiningi nahak dharma masak khangdaba brahmani aduna nahak mathangi bapokta hingsaba maya yamna haiba ama oina pokluro haina sap tawrakhi numit kauba laigi asawbagi matawna pirakhiba sabadu taraga brahman macha hingna kappa horakle mana makut ani lonaduna haijarakhi he ibungo amamba ngan ba khaibiriba ibungo nangdi matam ahum puduna taibang jiba singbu yokpi thakpiriba lai pumna maktige athoiba lai oina leibiriba ibungo nanai tolaba brahman bacha ingonda pibiriba yathangadu nanai na khanjabada khara luman ba mali taibang di mapu mana semberakpada apa amba nungsiba haibasi thambirambadagi nanai brahman bacha ina ingkhalakpagi haunaba launaba yai natraga yade haiba wafamdu nathaiduna thamkhraga apamana helaktuna nachai be magi mafamda apam nungsi haiba wafam asi thamjarure nanaina khanjabadadi ibongo nangna nanaida pibiriba yathangadu khara kanmanba henjanba mali aduna bedana haibada apamba nungsiba haibasidi dos laite haina nanaina tajai aduna nanaina nungsijaba apambadu magi mafamda phongdok sarure masida nanai brahman ki kari ira laibage hangjarakhi
Brahman macha ki wadu targa numit kauba lai aduna hairakhi. He Brahman macha, nangna hairibadu aisu khangi. Adu moinamak nungsi pami haiduna su masana yadaba misakta tatna nungsi pami hairurabadi madugi dos soidana phangani. Nangna di nungsi jaba mi aduna di pamjadaba oirabadi anidugi marakta ningba kaiba ma yaugadoribani. Nangna di isabu nungsi pamada akaiba leite hairiba. Aduga isa nupina di magi apamba ningba ma leiramba thoklabadi magi aningba apambadu thugaibagi nangi nafamda asoba dos ama phangadoribani. Aduna aina sauduna nafamda sab asi tawribani hairakle. Wadu targa Brahman macha aduna khali. Hairiba wafam asidi sumina. Aina mabu phana yamna nungsijarabasu mana aina pamliba nungsiriba sigum atopa aigumba ma leiramba tarabadi. Brahman macha aibu kibadagi mana yaba tarabasu mapuningdadi mana pamkhiba nungsikhiba adugi wakhanda magi sayagi murtida mamita uduna matam khudingda leigadoribani khanduna Brahman macha aduna makhut lonaraga numit kauba lai mikup amata pothaba tawdana taibangda ama mangan khaibiriba ibungo magi mafamda khurumjarakle. He numit kauba lai o nahakti taibangda lairiba achatchata pumnamaki mapu oibiriba. Tolaba Brahman macha ibu nungsibiyu. Ibungo nangna takpiba naya thangdi lemna mangba yadabana nanai ehak mathangi mapokta soidana hingsabagi lamchat chatpa hingsaba haibadu oina poklagani. Aduna ibungo nangi thaujaldagi nanai ehaki ipapki dos adu kokshanaba lambi amatanga ifamda takpiyu haina nijarakle. Brahman macha adugi ningamdaba matauna mamita mapitana haijaduna khurumjariba adu uraga numit kauba laina mabu nungsibiraduna asumna hairakhi. He Brahman macha thoiba aihak asisu kaisum kauba muni Brahman amagi machani. Aduga nangna na thwai wana mathangi mapoki damak waduna kaplibadu toklo. Masi nangi laibakta nongda mamana tamkhibanani. Mapok aduda nangna Brahman macha oina poklabasu nahaki lamchatti hingsabagi lamchat chatuna maya mahaida nangumna khangba haiba napa laitrabada nongmadi nahagna ningthaugi macha ibe mabu urubadagi nahagna ningthau aduda macha ibe madu nangonda piu hairabada ningthauna sauraduna nangbu pharo pullo haina manai singri yathang pirabada ningthau manai singna nangbu yaigadabagi torpa matamaduda nange mayagi shaktina lairiba nga mathau pumnamak ningthauga konana hatuna ningthaugi macha ibe mabu phaduna puraga mine yoba ngamloidaba mafam mamada achoba konong ama nangi mayagi shaktina semduna ningthaugi macha ibe maga laiminaba matamaduda ningthaugi rani singaduna macha ibe maphaduna pukhibadu sikrabra hinglibra khangdabadagi yamna mathwai wana kaptuna leiringaida aigi sanupi nangna pamjabi asina mathangi mapok aduda taibang mi oina poktuna mana nungsijaba nipa amaga loinana na khoibu thiraktuna aigi sana onduna pokliba nupi macha aduga mana nungsijaba nipa adugana nangna phariba ningthaugi macha ibe mabu kanba lakpada makhoi adigi khutta nagna thwai thajaduna dos kokchaboi jaro haina numit kauba lai aduna mathangi makhoigi lila adugi damak mahi oina bor pikhi. Wadu targa Brahman macha kapna kapna mapok amada mabu halagadaba numit ki macha ibe ma sabo laimabu yengjaraga kapna kapna hankhi. Brahman macha adu kuidana mahak siraduna mathangi mapokta mi oina mukpokhi. Mafagi borgi matungina numit ki macha ibe ma sabo laima hairi basisu laiba amada ningthaugi macha ibe ma dinamani haina kauduna pokhi. Aduga laiba amadana numit kauba laina laiga miga launaba yabra haina saukhibadubu Brahman macha aduna di numit kauba laigi machabu pamlubagi mahaina soraren kauba guruna uraduna macha ibe ma atombida sumna hairakhi. Ipagi bema nahangna malemda chatuna macha poksadraba ningthau biman kauba siki macha oina leiruro
Nahangna sorpa matamda Brahman macha basapna nangbu hek ubada magi thamuida angakpa phangna apamba haibadu oiraduna nangbu magi rani oibiyu haijarabada nangna yadrabada Brahman macha maya haibaduna nangbu phanaba toroklabada lairiba ningthau amadi konunggi anga mathau pomna makkaloinana Brahman machabu hanaba torokpa matamda Brahman macha hingsabagi lisat satpaduna ningthauga konana loinamak halabada nangbu mana phaduna phajaba konunggi leisabi tarukka konana phaduna nakhoi taretpu mina leitaba arapa mafam amada magi mayagi shaktina dalan saduna maduda nangbu magi rani ohenduna nungaina panminaraba matungda nangi nama maharani singna nanga masung kaina taruk adugidamak wana kaptuna leirabada nongma muni lining ba makonungda lakpu ujarabada Maharani sing aduna muni bu ningthina seba tawjaraduna ningthina pija bithak tawraba matungda hangjarakhi muni dev handak mini sukhangdaba hingsabani sukhangdaba malaktuna ining thauda nasano pipiu magi rani uhengi natrabari na khoi pomna mak hatkani haina yamna usitana hairabada ining thauna sauraduna mabu phaduna dani piu hairabada konungda leiba anga mathau pomna magna mabu phana batobada mana sauraduna ningthauga konana lairibani pa pomna mak halabada isanupi tampa sana kaubi ibe maduga konana kaina taruk phaduna magi manai uhengani haiduna puduna satkhre isanupi du aikhoi rani mayam asina poksaba nati ining thauna rani aikhoi mayam ama rani haptuna isa matang phangjarabadi khanduna lainingduna honajabani adubu laibak thibana suk yam khraba ining thogi rani sing amatta angang phangdrabada ining thogi puning yamna wajarami ining thona khali aine isa phangdribasi aine ipa ipu singe mafamda usop katabana oiragani khanduna nongmai ining thona sagol tongduna saji phanaba bonda chali mana numit adu ngana sangan saraga bonda chatuna saji faraga apokpa ipa ipu singe penbinaba achawu usok amatang kachaningduna chatpani adubu laigi nongdam kanana khangbangamgani nomid adu saji amata thengadre ningthaugi puning yamna nungairamdi nomid takhigadorba matamda ningthaudu konungda hanaba sagol tongduna lakpada asongba narak aduda angang kapagi makhola matarakhi ningthauna angangi khonjal tariba mafam aduda sagol thaujinduni yengbada mafam aduda leiba nongpak achauba magi mathakta tha phadriba angang ama kaptuna leiribadu ningthauna ure angang adu ubada ningthau sagol khamle sagol lege kumthadana angang adu munna yenglaga ningthauna hairakhi karamba oktabi oktabana angang asibu mafam asida hundoktuna thanamlibano natraga masibu karamba sana pokpa oirigadra asumna ningthaugi puning mawon khanduna angangbu munna yengduna lei angang aduna kappa henjelaklabada ningthaugi thamu yadu pujaba ngamdaduna angang adubu kon khatcharaga sumna hairakhi he singu khoyum layo nana isa phangjadabadagi isa phangjanaba apokpa ipa ipu singda saji thongduna kachage khanduna sa tanba chacharubani adubu nongdam thibana ngasi korong nongda yarau samata ujaba phangdaduna hanjaraklabada asongba naraki nungpak thakta nanaina nijari beisa adu mapu nangna pinabire ngasi korong nong asidagi angang asibu nanai isa oijarabani isa gi mingdi napa panthawaina tamphayai haina kaujarabani nagasi ipagi mafamdadi tamphayai oirabani hairaga angang adubu ining thogi koyet phidu lokthokduna manangada poduna lakhi nomeda adudagi tangna phangba isabu mapaning thawna ipagi nungsirabi tamphayai haina kaubiduna isa nupi adugi maung matau yengjaduna lenjarakpani phadraba hingsabagi lichat chatpa nipa aduna konungda leiba nipa pumnamak hatok piramlaga isabu kaina taruka konana phaduna pubikhre mag siramgadra leiramgadra haiba khangdabana aikhoi mama oibi pumnamak isagi maina wabo oiduna saning thaningba phauduna leiribani hairabada muni aduna dhyan tawduna yenglakpada thokiba pumnamak ure maram pumnamak khanglabada muni aduna hairakhi maharani
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯌꯥ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯒꯨꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯁꯨꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯇꯔꯨꯛꯀ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ 8 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯩꯅꯥ 9 ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ 9 ꯁꯨꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ 9ꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯌꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ 9 ꯁꯨꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯅ 9 ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯥꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯄꯥꯒꯨꯝ ꯒꯨꯔꯨꯒꯨꯝ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯥꯏꯕꯦꯃꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯥꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯌꯥ ꯃꯤꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯖꯥ ꯖꯩꯒ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯧꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯥꯡ ꯃꯔꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯊꯤꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ 8ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯥꯡꯖ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯖ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ 9ꯅꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯥꯡ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ 9 ꯁꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯈꯪꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯄꯨꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯊꯥꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯍꯟꯗꯤ ꯅꯆꯥꯏꯕꯦꯃꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯖꯥꯏꯕꯦꯃꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯕꯤꯒꯔꯥꯖꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝ ꯁꯥꯕꯣꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯎꯠꯁꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
Magi mamingbu Dinamani haina thole. Dinamani kaubi ibe masi matam laiba khibikta dharma karamagi niyam niti thiduna lay. Masida mapaning thawasina khali. Aigi isanupi asi karamba mawongno. Magi masada raj kaina oibagi asauram haibadu maset amata yaudana. Aton ata singe mateng pangna buhona duna lay. Aduga amarom mana kari maramgi damak thang ta asu tamlibano. Aina di isanupi mathantani. Mabung singe marakte yaujaba haiduna kena lahenjaningi. Aduga mana kena laitaduna atonba maraibak thiraba mi singe mateng pangduna. Aduga amuksu mana thangta haiba oja singa sibu mabu thangta hainaba tamli. Magi masada dharma laikhraba mahangna thangta asu tamliba. Maduda mapaning thawaduna hanglakhi. Ibe ma isana kari maram laibagino isana thangta hainaba tamliba sibu. Nangdi lairaba tonba singbo dan tawbiduna laibaduna hena phabra haina ipana khali hairakhi. Mapaning thawgi wadu taraga Rajkumari Dinamani kaubina nolukna khumjarakhi. Ipa ibungo nanai nasana tawjariba si atay magina sati. Atonba awaba taraba singa dugi damaktani khumjarakhi. Ningthawaduna matau karamna thangta tamlaga awaba lairaba singi woigadoribano. Wadu taraga Rajkumarina mapaning thaw yenglaga ipa ibungo lairaba tonba singa sigidamak awatpasi sana lupa ngaktanati. Kanagumba makhoibu usittaba singna makhoigi mafamda aganaring singnaduna tathi tawoina tawbirabada makhoinadi mayokna jaba ngamdabadagi kaptuna lairabada makhoigi damakta kanbinaba kana laitre khanuna lairiba makhoigi upai oinaba nasa thangtagi kanglon suna haitaba yadabani. Aina hinglibasi atonba maraibak thiraba makhoigi damaktani hairakhi. Mazaibe magi wadu taraga ningthawna mapuning nungsina hairakhi. Ipagi bema nahaki thamoy asidi napai na phawba khangriba wafam kaya ama puthoktuna napai bu gyan tahale. Ipa pele ngasi kauba numit asidagi isagi nafamda amuk hana isagi apambada thingkhraroi naning tawjaro hairakhi. Rajkumari na mapabungbu pabung hairaga khurumjai. Ningthawna jobra sing pumna makta sumna hairakhi. Isa sa nakhoi nabung tareni. Aduna nasana sina mana sumna phagani khaduna satpa lambida nakhoi kanamata ayat papiganu. Magi aningbada mateng pangu haina yathang pire. Numida dudagi Rajkumari thangta haina bohona dun laikhre. Aduga laibasigi khungangamada Mahadeva kauba laibu ningjabani pamaga nupi amaga lai. Makhoi anina numit khuding Mahadeva kauba ibungo bu ningjaduna karigumba potsak amatang sabada ibungo mawnda katrabadi sadi thakti. Maram asidagi siba Mahadeva kauba lai asina makhoi anibu yamna sanbirami. Adumoinamak makhoi anigi punsidi yamna telami. Siba Mahadeva na khali. Aigi nai bhakta anisi makhoi nadi aibu asuki matik ningjai. Adubo ainadi makhoi anidi mapunsi sangdre haibasi khangi. Aina makhoi anigi upai oinaba masani paning thawoigadaba ma makhoi anigi mafamda piragi. Inai singidamakta isoda kharada oirabasu katpinaba haiduna nomagi numidangi mamangda manai anigi mafamda thaujal pibirami. Nakhoi animak Mahadeva kauba lai aina pele. Aduna nakhoi anida nasani paning thawoigadaba ama phangjaro haina bor pibiramlaga Mahadeva kauba lai du mangthokre. Manai anidu mikap thokle. Makhoi anina khali. Aikhoigi ngasigi mangasibu karam tawribano. Ishona tamba haibaduni khanduna laikhi. Asomna lairakpana nupi asi masa wai sankhidre. Nupi asigi wakhal adu yamna nungaijarami. Ishona sanbibadagi makhoi masa phangjaragani khanduna angang phangbada sijinanaba angangi ningthana singba pumnamak ningthina langjaduna thamjari. Mahangna masa ujaba phanglagani matam bakta angang pamduna sanajaragani haibagi manglanda nupidu yamna mamon nungaina lejari. Matamna noma haukibana
nupi asi tha kum sujilaktuna mahak angang unabagi matam oirakle. Maduda nupi asina magi nipabu munna yengjaraga asumna nongma hairakhi. Ibungo nanai nupi na ngasidi karigumba wafam amata haijageba. Aibu nungsibiduna aina haijariba asi matang ibungo na yabiyo haijarakhi. Nupi adugi wadu tarka nipaduna nungsathina kari wanoi bema nang na ingonda haigadoriba wafam adubu hangjarakhi. Nupi aduna mamitaki pirang sintaraduna sumna haijarakhi. Nanai nupi aisi ibungo ge seba tauduna kuina laigadaba malaktre. Nanai gi mangda asi ana pumna maklaktuna nangdi aikhoi mayamga loinena puna satminaragadobani haina tuina mangda laktuna hairare. Nanai na karigumba ngang asi unabada laibak thiba thokiba tarabadi pokadoriba isa asi laikai gi khomnawida mabuk pithak pirakanu. Karigumba ibungona atopa nupi singi sangom pithak pirakpa thoklabadi isage wakhal thamoidu makhoi gi wakhal thamoi selapasु yai. Karigumba nupi aduna afaba dharma laibi oirabadi isa su dharma laibo oirakani. Aduga dharma khangdabi oirabadi isa asi dharma masak khangdabo oiduna lehauragani khanbadagi ibungoge nafamda nanai nupina wafam asi haijaribani. Aduna magi mapuk thannaba sangomdi aikhoge sangom thokpi sanbigi sangom pithak piduna isabu chaunaba yokpirau haijaraga nupi asina mapuroi babu munna yengjaraga mamitiki pirang sadum taduna magi nipada sinajari. Matang aswaida wari sigi ahanba saruk loisinjare. Ani suba sarukta mayamga punha amuk thengnaminarasi.